Bormattún aziya dec sáriyoré, Arkan dec sáriyoré, Bangladecor zominor mazé sokor faní fela foré. Zodi añárar decor bútore elomoré muhábbot gorí tákito, self defense gorá cíkito, elomoré zodi torokki gorí cíkito tákito bóli defa gorí tákito, añárar decor bútore elomor muhábbot no accíl de tolla, Arkanor zominottú honókiye zodi Bangladecor zominot aái zodi honó uggwá fua zodi muháddes boni giyé de óile, honó uggwá fua mufti sáb boni giyé de óile, fua ibá góror mazé gólibar age age fulicor mazé théng dóre náki no dóre? Bái muhtaram dustó buzurgó, endilla elomor loi hekarot goijjé de tolla, sóhi torikar alem banai no fari de tolla, alem banai ítare fosóndo no goré. Sóhi torikar Bangladecor zominottú elom fori gile fua ibá dami bone de yián attún bordac no óiye. E hotálla elom hoó de yián ekkán Allah taalar sifot. Honó manúic zodi elomor loi ducmoni goré de óile, Allar sifot loi ducmoni goijjé, Allah koum inore honódin, honódin cánti bati no dibo. Bái muhtaram dustó buzurgó, Bangladecor zominot aiyónor fore endilla mohól toiyari ónor fore zodi háfez banai no fari, mufti sáb banai no fari, muháddes sáb banai no fari, doktor injiniyar banai no fari, duniyabi elomor tin aró zotodin foijjonto ahérator elom sinar mazé beci gorí no fari, duniyabi elom hono háram hoóidde no, duniyabi elom no táke buli añára kafer ókkol loi mukabela gorí no fari, duniyabi elom kamel bábe no tákonor karone añára kafer mucrik ókkol loi añára matá uñsu gorí tiyai no fari. Duniyabi elom hono no laibo de no, duniyabi elom ó laibo, kintu duniyabi elom fet furaiyóre zanilam, duniyabi elomor mazé doktori hásil goillám, duniyabi elomor mazé injiniyari hásil goillám, duniyabi elomor mazé hedmastor bonilam, duniyabi elom foriyóre añí injiniyar bonilam, biman salok bonilam, duniyabi elom foriyóre failot bonilam, duniyabi elom foriyóre tamam duniyar lidarcip bonilam. Kintu añí lidarcipor sinar bútore zodi Kuranor telawot no táke, iman ki harone mozbut ói, iman ki harone bongo ói, in zodi no táke de óile, Allaye kiyamotor maçor din fua ibáre bóle jahannamor garattún dufai tulibo, nauzubillah. Erfore fua ibá zeéñtte jahannamor hoinor mazé zolibo, Allare hoibo, "Ó Allah, añáttun jahannamor hoinor mazé zola foredde kiyólla?" Hoito harone, añár maa bafe añáre sóhi torikar elom no donor harone, añáre madrasar mazé bótti no goronor harone añáttun jahannamor hoinor mazé zola forer. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ó Allah, añára ze jahannamor hoinor mazé zolaiyo, añárar maa bafore añárattún aró dhabol jahannamor hoinor mustahek bana, nauzubillah. In kiyólla de? Añí done añárar fuaindóre torbiyot ebong elom no donor harone tottor musibot in kiyamotor maçor din aibo de. Mere muhtaram dustó buzurgó, elom hoto boro jinis. Allar nobiye formadde, házar házar abed zodi ek dhákattú táke de óile, uggwá foki mosala zane de manúic zodi ek dhákattú táke de óile, cóitanor mukabalar mazé 10 zonottún zetukkún lage, tattún aró beci asanor sáte cóitan loi mukabela gorí faribo, ekzon sóhi torikar elomdar táke de óile. Kene? Uggwá moulana sáb, Allar bonda buzurgo sáb, zibon bór tobligor mazé cómoi háçar. Gunáttú basibólla saádde, sokor guná, marattok guná de, boro guná de, sokor gunáttú basibólla saádde. Hoóde dui sokor to honó zorurot nái, ek sok óile sole, hoóde sok uggwá farac mari di félai. Ki di félai de? Hoóde uggwá loi bazarot zai faille, fuain sai faille, górot gúmo zai faille, hái faille. Tóile uggwá sok bañdí félaile gunáttú basiyum de né? En hoóre zeéñtte sok uggwá bañdí félaiye. Sok uggwá bañdíyore felestar lagai félaiye. Eçé faní uddá no foóñsa fán gorí, cúndor gorí batac no foóñsa fán gorí sok uggwá bañdí félaiye. Ebadot gorér gorér 1 bosór no, 7 bosór foijjonto ebadot goijjé, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, 7 bosór fore uggwá talebe elom zibá nahum foredde, tin jamat foredde, zibá behesti zawar, behesti gowar foredde, mosala foijjé de uggwá talebe elom deke hoóde, "Ó sasa, tuñí sokore bondo goríyore kiyólla tuñí ebadot goró?" Sasaye formadde, "Sok duwá óile guná beci ói zargói, sok uggwá loi soli fare, zeikka zeikka guná dahá zar, ei gunáttú basibar niyote sok uggwá felestar banai de félaiye." Hotodin diyo? Hoóde 7 bosór foijjonto di. Hotodin ze? 7 bosór foijjonto di. Talebe elome formadde, "Ó dada, tuáñr 7 bosór zedún nomaz foijjó, tuáñr nomaz bóle kobul no, nauzubillah." Kiyá? Hoóde 7 bosór foijjonto tuñí ze jonabotor gusol goijjó, te zorurot céc goronor fore fáhana gorónor fore, fesraf gorónor fore tuñí ze ozu banaiyó, tuáñr 7 bosóror mazé zetodin foijjonto tuáñr faththi lagai asé, totodin foijjonto tuáñr ere faní no fosé, tuáñr ozu kobul no, tuáñr ozu sóhi no, tuáñr ozu sóhi no de tolla, tuáñr nomaz fora sóhi no, subhanallah. Uggwá talebe elóm dekó, samainno elóm cíkki de ar ibar 7 bosóror ebadotor mukabela goijjé náki no goré de? Mere muhtaram dustó buzurgó, elóm yián endilla jinis, elóm hoddé ar hottór boro jinis hoó tarane. Háli añárar WhatsApp group or mazé uggwá bonda añáttun masala fusár lor, "Huzur, añár góror mazé uggwá bou asé, fua yó asé, maiyafuaye zena goré de, fuain de deké, fuain ttu bordac no óiye, fuain de suri mari mari félaibolla sar. Añár maiyafua íba ki talak di félaiyum náki ódde bou banai rakíyum?" Masala buzó na ze. Bou félai agi ki fuain asé dhoóñr dhoóñr. Kintu fuaindor muúntu zena gorédde, fuainde dekér, fuaindettu bordac gorá no óiyer, "Huzur, ehón maiyafua íbare ki kotol gorá zaibo náki ar ki gorá zaibo, añáre ekká bornona do." Zettu añí fusár goillám de hoçé, íte óile Kanada, hoçé de? Kanada. Ótocó ekkán hotelor mazé sóori gorí, bidiyó gorí gorí háilla raitta. Ek Kutufalong ttu mahfil gorí céc gorí bade madrasat giyé de 1ta baijjé. 1ta baijjé de kol di dite. Ótocó dile bordac no óiye, ferecani. Huzur, añáttu gúm zaito no hoódde, mone buz no óiye de uggwá nizor bouwe ar zonore góror bútore gólai kibábe zenar mazé camil, cúndor fua asé, zer fuain asé, morot fuain asé, fuaindottu ar bordac no óiye de huzur haçi félaibolla saádde mare. Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindottún akol nakes táke, akol bari táke. Maiyafuaye morotfuaindottún hók faibo, morotfuaye maiyafuaindottún hók faibo. Añí done notun biya gorónor fore, uggwá duwá fua ónor fore, nizor bibire félai giyé de 3 bosór, 4 bosór foijjonto. Añár bibittún ze hákicát asé, ín hár loi mitaiye. Añár bibi hono injekcon no mare, hono ocud no gore, hono cikitsa no gore. Hámaha, hámaha cóitanor zalot foriyóre zenar mazé camil óibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, zara nizor bou félaiyóre endilla, añí done nizor bou félaiyóre bidecor mazé cómoi haçar, kiyamotor maçor din Allaye onore sual goribo, "Tuáñr bibi loire tuñí ham bistori hotodin goijjó, tuáñttún howa fua accíl, zamai bou dormiyanor mazé hotodin forok gori táikko, tuáñttún endilla hákicát mitaibolla torika accíl, zenar rasta accíl, tuáñr maiyafuaye hálloi zena goijjé, ibattún bola zori ibar hákicát mitaibolla zenar mazé camil ówa foijjé." En hoiyóre maiyafuare to casti dibo de dibo, Allaye bole morotfuare castir mustahik banaibo, nauzubillah. Kiyá? Maiyafuaye morotfuattún hók far tui no diyóre 3 bosór, 4 bosór, 10 bosór foijjonto bidecor mazé táikko de, ziba bidec no za, Allaye tarare no sola ze. Ziba bou félaiye bidec no za, decót asé, Allaye tarare fuain dóre no hábar ze. Mere muhtaram dustó buzurgó, tuiyó decót táki de, Arkanor zominot táki de, Bangladecor zominot táki de, ze Allaye ehón asé de tarare solar, toré no solar kiyóne? Tui endilla Allar uore borosa no gori, bidecor hamair uore borosa gori, tor fuain félai giyós goi, tor fuain naforman no boni ki nekkar boni bole? Kintu kissú maiyafuain asé de sobor cokti wala, kissú maiyafuain asé de nizore nize ruza rakí, kontrol rakíyore, nizor háhicátore mitaiyore, nizor samire kiyamotor maçor din faibar uddecce 10 bosór, 10 bosór foijjonto intezar goijjé de nekkar maiyafuain asé náki nai de? Mere muhtaram dustó buzurgó, añí morotfua ibare masala bornona gorí do, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar mazé zedún maiyafuain morotfuain banaiye, tore ekzon morotfua banaiye, tottún hákicát asé, maiyafuattún hákicát asé, maiyafua ar ekzonor loi zena goijjé de yíanolla hono talak bongo no óibo. Tui loiyóre maiyafuar dormiyanor mazé talak hono haçahaçi no óibo, sirasiri no óibo. Iba tor bou asé, tui ibar zamai asós. Kintu maiyafua ze uggwá biyata maiyafua ónor fore zenar mazé camil goijjé, Allaye sura Nuror modde telawot mansuk goillé Allah taala hukum baki raikké. Illa zaniya maiyafua zodi biyata dóre, biyata morotfua zodi zena goijjé dóre, biyata maiyafua zena goijjé dóre, coriyotor masala maiyafua ibare eddok gariyore fattór mari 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 felaite hoiye, nauzubillah. Fattór mari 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 felaite hoiye de. Zodi endilla abiyata morot fua dóile, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Ó morot fua zone nika no goros, aijjó biya no goros, ó maiyafua zone nika no goros, biya no goros, tui abiyata maiyafua morot fua zodi tui naformani goijjós dóile, gunar hazor maze camil ói dóile, Allaye formadde, ó maiyafua morot fua, tottún 100 bari, 100 bet, 100 bari há foribo. Ehón bohú manúic ól asé, zena goronor fore cupcap boci asé, hono alemor hañsé zaiyóre mosola boyan no gore. Kiyamotor maçor din tamam duniyar manúicor samne zeéñtte tor zenar sasti goribo, eéñtte tor muk hoçé zaibo, tottún hondilla corom lagibo. Ó mere muhtaram dustó buzurgo, ulamaye keram ókkole forman, endilla hono zenakur maiyafua táke dóile, zenakur morot fua táke dóile, kiyamotor maçor din tamam duniyar manúic ólor samne tottún musibotor maze fora no fore fán, tamam duniyar manúic ólor samne tottún corom fa no fore fán. Hono alemor hañsé zaiyóre boyan goriba, añí zena goijjí, tinbar zena goijjí, sairbar zena goijjí, huzur, añí 100 bát háibolla buli ere razi así. Duniyar manúicor samne beizzoti óile hono osubida nai, ek farar maincé sinibo. Kintu kiyamotor maçor din tamam duniyar manúic ólor samne beizzoti goribo de, añáre beci corom lage. En hoiyóre zodi hono uggwá no sine de alemor hañsé zaiyóre zodi tui mosola gán boyan goró dóile, tóile tui duniyar maze zenar sasti gán hái félaiba, ar ahérator maze tuáñttú zenar sasti há no foribo. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgo, córiyotor mosola maiyafuare fattór mari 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 felon, abiyata morot fua maiyafua dóile 100 bet, 100 bet maron. Iín hon decor maze kanun jari gori faribo de hoit faro né? Ze dec musolmanor dec, musolmanor hókumot soler. Musolmanor dec óileyo kissú kissú zagar maze musolmanor hókumot no sole. Musolmanor dec kintu ain kanun musolmanor kanun no, Yahudi, Nasrani, Hindu ólor, Kiristan ókkolor kanun. Ze decor maze Afganistanor moto ze decor maze Islami hókumot jari asé, Saudi Arobor moto ze decor maze Islami hókumot jari asé, e dec iyanor maze dura maronor ejazot asé, dec iyanor maze 100 bari maronor ejazot asé. Aijja Arkan dec no, sara pitibir maze zedún dec ól asé, somosto dec ólor bútore Afganistan ek nombor musolmanor dec. Allah taala Afganistanor musolmane 20 bosór foijjonto sobor goijjé de iyanor binimoye Allah taala Afganistanor musolmanore musolmanor dec banai diye, dec iyanore musolmanor hátot diye, cúdu no, Afganistanor hókumotore yó córiyotor hókum banai diye, alhamdulillah. Ere kanun jari gora cúru goijjé. Maiyafuainde sori bondo goijjé, maiyafuainde cehera kúli nela bondo goijjé, maiyafuainde benemazi táke dóile ibare sastir bebosta goijjé, maiyafuainde zodi endilla bizines goré dóile, morotfuain maiyafuain mili goré dóile, tarare nicedhagga jari goijjé, endilla zenar maze camil ói dóile, endilla maiyafua morotfuare hód jari goribar bebosta raikké, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, e zobuk fua ibare bornona di do, falanar fua falana Kanadar maze zibon goitte laiggó. Maiyafuaye hóraf ham goijjé de tottún hóraf lager. Kintu maiyafuar hók adai no gorer de, maiyafuattú keén lager? E hotálla hono ek mikká sair maiyafuare maf gori dibi. Samne zodi endilla zenar rasta zodi bondo no gorer de óile córiyote tore ekkán torika dahái diye. Maiyafuare foila sador maze waz gori saiba, maiyafuare mari saiba, maiyafuare ekana gucthi ól beggún dhahaiyore maiyafuar hotá buzai saiba. Tarfore yó no buzer de óile maiyafuar loi bisana alada goriba. Maiyafuar loi bisana alada goronor fore maiyafuattú buzon no ói de óile maiyafua fak táke de halotor maze maiyafuare uggwá talak dibi. Hoó talak ze ek kumar tinno no de, ehón maincé de ek kumar tinno mari de, ete soke, nake, muke cíyone bonno dóre hoó de fotuwa tuwaite, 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 Kutufalong Molana sábor uggwá hañsé zai, hoó de tin talak gore zodi ekbar hoi fela dile talak no foran hoiyóre, fotuwa kanani sole na naki no sole ze? Mere muhtaram dustó buzurgo, endilla fotuwa doya, fotuwa funoya, fotuwa loya, Allah kiyamotor maçor din beggúnore bole zenar hatarar maze tiyag raibo, nauzubillah. Allah ki en hoi niki? Tui tin talak dile talak no foribo en hoi niki? En hoi de. Tin talak donnan ek cobdo mokru, kintu bedaat, kintu de dóile fori zaibo, glass iba, honikka zodi átottú engori tullur gori felai dóile, báñgibo naki no báñgibo ze? ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Tinnan jinis asé endilla, zin añci dile fore, gúmzai dile fore, zine mone mone dile fore, zine endilla kela kela dile fore, hañdi hañdi dile fore, fot dóri dóri dile fore, guccár sáte dile fore, gelas iba ottú felaiyóre báñgonnan mokru, nek jinis, bála jinis, halal jinis, endilla nizor rote hamai de jinis, endilla ottú felaiyóre nosto gorer dóile yián mokru óibo, kintu foille báñgibo na naki no báñgibo? Kintu éilla gorí óre ottún ekkán nek jinis, ekkán bála jinis, maincé faida hásil gorí fare de jinis óre ottú félai báñgon nan ki noó? Bála noó, mokruh hoó de bála noó, mane ki ze? Mokruh. Kintu félaile báñgibo náki no báñgibo ze? Mere muhtaram dustó buzurg, neka yián dilla tin talak ek cóbdo zodi der de óile yián bála noó, yián ekkán háraf amol, yián ekkán bedat amol. Kintu talak zodi diyé de óile hámaha, hámaha fori zaibo. Ek cóbdo diyé otóba tin cóbdo, tore ek talak, tore dui talak, tore tin talak, otóba tore tin talak, ek cóbdo zodi endilla hoiyé de óile sáte sáte tin talak fori zaibo. Sáte sáte ki fori zaibo ze? Tin talak fori zaibo. Etolla córiyote bornona gore de, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tottú sair motor muar maze zai, tin motor muar zai hada no fore fán, maincór góre góre zaiyóre kualete suar meçi di suar mara no fore fán, nakor cíyan meçir maze zola no fore fán, fuziyan dela hanite hanite sokor zuti, sokor bong biza no fore fán, ki goriba hoit faro né? Allah Kuranor maze formadde, "فعظوهن واهجروهن في المضاجع." Foila sátor maze maiyafuare buzai saiba, maiyafuare zodi waz nosihot zodi no de óile, facor hono imam sábore dahaiba, muhaddes sábore dahaiba, tobligi sáñtire dahaiba, itara diyore waz fora diba, waz honor fore ibare buzonor fore zodi no buze de óile, "فعظوهن واهجروهن في المضاجع." Maiyafuattún alada ói tákiba, rum alada ói tákiba, hoito madrasat zai tákiba, hoito mosjidot zai tákiba. Tarfore yó maiyafuattú zodi muhabbot zodi no zomot de óile, "واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم." Yar fore maiyafuare singi sólo baijjaiba. Maiyafuar gar maze dak no lage de, mukor maze no fore de, endilla gori sóloire maiyafuare dhok lagai zaiba. Tarfore zodi maiyafua zodi firi no aiyé de óile, maiyafuar egana gustire dhak diba. Maiyafuar egana gustire dhak donor fore, zodi maiyafuar egana gusti zodi maiyafuare firai no fare de óile, milai no fare de óile, maiyafuare firai no fare de óile, ode ze tarikor maze maiyafua háis nefas bondo óile foriskar tákibo, e foriskar táke de mac ibar maze maiyafuare uggwá talak diba. Iba óilde sunnot torikaye talak, tara ek talak dilam. Mere muhtaram dustó buzurgo, añí morotfua ibare hoidde, zobukfua, tor maiyafuar tui hók adai no goródde, etolla maiyafua iba gunar maze camil óiye. Maiyafua ibare tui dhakiyóre, mobailor maze dhakiyóre warning dibi. Zodi samne zodi endilla naformanir maze camil ódde endilla zodi añár hañse riport aiye, añí tore talakor mikká soli zaiyum. Dhok donor fore, tarfore zenar maze camil ó, óto talak uggwá diso. Ke zehetu iba dura mara fore de endilla ham cúru gorí diye, óto ibare uggwá talak diso, talak diyóre firi no aiyé, ar uggwá diso, maiyafuattú dilor maze hon yián aiyé no mare, ar to talak diye iba bondo no goribo bolla, cúdu matro ar uggwá baki asé, iba dile to ar zibon céc ói zaibo. Maiyafuattú dor aiyé bon, abar ar uggwá talak diba. Tarfore zodi maiyafua firi no aiyé de óile, ettór maze maiyafuare tesara talak uggwá diyóre cúndor goríyore bafor bát háibolla bebosta gorí diba. E óilde córiyotor talak donor usul. Ete fat gorí zodi zabanottú zendilla endilla rut gorí mari diye de óile, hoto tore asmanor tara zedún asé zedún talak. Asmanor tara zedún asé zedún talak. Córiyote hoódde asmanor tara zedún asé zedún talak hon ibattú nái. Ete talak foribar zaga asé de hoán, tinnán, tine talak fori zaibi. Mere muhtaram dustó buzurgo, fuziyaindottu elóm no tákonor harone, fuziyainde endilla ekzon arekzonor hók adai no gorónor harone, zamaiye bouwor hók adai no gorónor harone, bouwe zamair hók adai no gorónor harone, fuziyain naforman bone, fuziyainde ma bafore beizzoti gore. E hotálla formadde, Allar nobiye formadde, fuziyaindor 8 nombor hók óilde, fuziyaindore elóm cíkon. Ki cíkon ze? E elóm cíkaidde óile Allaye elómor borkote, Allaye elómor bodoulote sára pitibir musolmanolla ekkán cántir mohol banai dibo, fuaibare sára duniyar modde dai banai dibo. Elóm cíkai diya Rosule elómor sifote Allah hoódde, banda, tui 12 bosór zodi naformani yó goros, tui 12 bosór zodi kurda gat di raikós de yián Allah, tor bisar foijjonto añí kiyamotor mathor din añí fordar sáte goijjum, subhanallah. Kiyólla hoit faro na de? Elóm yián Allah taalar sifot, sifot yián zar sáte laiggé, Allah hoódde añár sifot ekkán tor kolbor bútore laiggé, añí tore keéngori bisar goittám maincé deké na. Cúdu elómor borkote de, elómor bodoulote. Mere muhtaram dustó buzurgo, erfore formadde, fuziyaindolla, hámica fuziyaindolla ma bafottún nek dua gora foribo. Fua iba zeéñtte duniyar maze aiccé, fua ibare saito zaibolla dadar gucthi aiyér, nanar gucthi aiyér. Fua ibare saito zaibolla buli ór gucthi aiyér, bor gucthi aiyér. Fua ibáre saito aiyédde zedún manúic ól asé, beggúnottún zobanottún fua ibálla dua gora foribó. Ó Allah, fua ibáre ekká cánti nazel gor, fua ibáre ekká dami bana, fua ibár háyator mazé borkot nazel gor. Mere muhtaram dustó buzurgó, kitabor mazé faida lekér, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 100 zon manúice zodi fua ibáre saibálla asé de óile, 100 zon manúice zodi 100 tán dua gore de óile, 100-or bútore ekzonó nekkar no táibo né? Allaye honó zonor duare kobul gorí fua ibáre nekkar banai dibo, alhamdulillah. E óilo fua ibár 9 nombor hók. Mere muhtaram dustó buzurgó, fua ibár 10 nombor hók ki óit fare né? Honó honó somoi fuain maa bafor zala, honó honó somoi fuain maa bafor birodita ham gore, honó honó somoi fuain maa bafor sókor faní zora. Ó mere muhtaram maa baf ókkol, mere muhtaram dustó ahbab ókkol, fordanocin maa boin ókkol, onorar fuain onorar zodi duk der de óile, hoctó der de óile, one honódin fuaindolla zobanottún hóraf hotá bair no goriba. Fuaindolla boddua der de óile, nek dua der de óile, Allaye formadde, maa edde añár dormiyanor mazé ede honó forda nai, maye boddua gorer de óile, nek dua gorer de óile, sáte sáte asmanor somosto dorwaza kúli ar arce mualla foijjonto foóñsiba, subhanallah. Etolla onorar fuain onorar duk dit fare, hoctó dit fare, maa baf hodin eto boro doulot, fuain zendilla maa bafor naformani goribo gorot. Ar daottún fua zodi bifodot foijje de óile, musibotot foijje de óile, maa bafe honódin bordac no gore. Etolla onorar fuain zodi onorare hoctó diye de óile, coriyote formadde fuaindor hók ki óit fare né? Fuaindolla boddua no don, fuaindolla hoctó aide dile dua no goron, fuaindolla nek dua goron, fuaindore boddua no don, 9 nombor, 10 nombor hók. Yián óilde fuain maa bafottún hók faibo de ziya. Zara endilla fuaindolla boddua kolobottún niyalai félaiyo, tóile tuáñra fuaindor ekkán hók nosto goijjó. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore 11 nombor hók óilde ki óit fare né? Fua zeéñtte boro óiye, fua zeéñtte endilla nam rakíyore 7 bosór, 8 bosór boyos óiye, fua ibá zetodin balek no, totodin foijjonto maattún edde bafottún fuare lalon falon gora foribo, fuare namazor hókum diya foribo. Hozrote Abdullah bin Amr bin al-As rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Allar nobiye formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tuáñra tuáñrar fuaindore namazor hókum do, tuáñra tuáñrar fuaindore namazor hókum do, wa hum abnau sab'i sinin. Fua zeéñtte 7 bosór óibo, mosjidot zai zanibo, mosjidottún ai zanibo, mosala mosail ekka ekka zanibo, bafolla hotá hoi zanibo, añçi zanibo, mosjidor mazé nafaki halotor mazé no zaibo, mosjidore nafaki no goribo. Endilla foriskar ói de óile fuaindore tuáñra namazor hókum diba. Wadribuhum alaiha wa hum abnau ashar. Fua ibá zeéñtte 10 bosór furaibo, fua ibáre 10 bosór furar de óile, bacca ibáre namaz foitto no zar de óile, zorob lagaiba, fiça diya cúru goriba. Erfore wadribuhum wa farriqu bainahum fil madaji'i. Bacca zeéñtte akol buddiman óibo, bacca zeéñtte maiyafua morotfua sinibo, maa sinibo, baf sinibo, bacca zeéñtte horkoj óibo, baccattún ratiya gúm zabar somot forda ektiyar goriba. Maa edde bafe gúm zabar somot fuare dhake no rakiba, fua zodi buddiman ói de óile, fuare endilla baf edde maa dormiyanor mazé forda diba. Yián óilde Allar nobi Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ayat dondor torika dahá diye. Bangladecor zominor mazé endilla mesal asé, baf bidec de fua ibá gura táite maar bukor mazé falite falite fua ibá boro ói giyói, fua ibá balek ói zonor fore yó maar buk no sáre, cóitane tara dunoizonor milonor mazé cómoi háçaiye, nauzubillah. Erfore hotodin fore dehá zadde maar feçor mazé bacca ibár hamol tora giyé, nauzubillah. Endilla gótona Bangladecor mazé hór-hór asé. Etolla Allar nobi formadde, "Wa farriqu bainahum fil madaji'." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr góror mazé zodi endilla fua zodi akol mon ola óiye, buddiman zodi óiye de óile, tuáñr fuare ki goriba hoitó né? Maa edde bafor dormiyanottún judaiyot ektiyar goriba, forda diyore fuare alada gori rakiba. Iín óilde córiyotor cikka. Mere muhtaram dustó buzurgó, 11 nomboror mazé formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, fua zetodin foijjonto biyar laikka no óiyo, fua ibáre tuáñra torti fonoijja salai zaiba. Házar házar maa boin ókkol asé, fua duniyar mazé aiyór fore, morot fua asé, maiya fua asé, baf nai, maa nai, baf tákile maa nai, maa tákile baf nai, baf bidecor mazé asé, fuaye maa, bafe fuaindor hóbor no lo, maaye zamai ar uggwá loiye fuaindor hóbor no lo. Kiyamotor moidanot din endilla maa bafolla fuainde bóle nalic dibo, bisar dibo. Yián fuaindor hók, zetodin biya no gore, totodin foijjonto fuaindore lalon falon goron. Házar házar manúic ól asé, fuaindor hóbor no lor, baf bidec giyói fuar hóbor no lor, nati asé, natir hóbor no lor, natir hóbor loiya duniyar mazé hono manúic nai, fuar hóbor loiya duniyar mazé hono manúic nai. Fuare zodi lalon falon no gore de óile, zetodin balek no, tetodin foijjonto zodi deka cuna no gore de óile, Allar nobiye formadde, maa bafine fuaindor arekkán hók nosto goijje, nauzubillah. Mere muhtaram dusto buzurgo, 12 nombor hók óilde ki hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiya fua, morot fua, fua zette biyar laikka óibo, fuare uggwá baf endilla fuare biya gorai don, nekkar maiya fua saire fuare biya gorai don. Foila nombor óilde fualla nekkar maiya fua son. Arekkán óilde fuare uggwá neka gorai don, neka gorai don, yián bóle maa bafor hók. Házar házar manúic ól asé, taka foisa tákanor foreyó, sompotti tákanor foreyó, maa de bafe fuaindore biya gorai dibolla buli foisa hóros no gore. Óde fua foisa óile fuar biya fua goribo. Fuattún zodi tiya foisa tákile uggwá hotá, no táke de óile maa bafottún hóros goriyóre fuare biya goron foijjonto bóle maa bafor hók. Endilla zara fuaindore sári diye bóle, ei biyar somoi maaye sári diye, bafe sári diye, fuaindor biya kengori goijje torika gán hór zanile ono, fuaye kibabe biya goijje, hóros fati hontú diye, yiánor hóbor no óile de óile, Allar nobiye formadde, ó maa boin ókkol, mone rakiba, yián ekkán tuáñrar fuaindor hók nosto goijje. Erfore 13 nombor mazé formar, ó duniyar musolmanor maiya fua, morot fua, fuaindore zette biya goraiba, biya goraibar somot fuaindor rozamondi saiba. Ki saiba ze? Rozamondi saiba. Házar házar manúic ól asé, bafottún cúndor lage, boli ainne fuattú cúndor no lage, maattú cúndor lage, ó futtottú hámaha biya gora foribo. Góror mazé aniyóre ek mac foijjonto cánti no táke. Kiyá? Fuar suis no de, fuar basai kirito no de tolla, fuattú no har de tolla. Mere muhtaram dusto buzurgo, házar házar góror mazé endilla deha za, maiya fuaye morot fuar loi agoite muhabbot deháiye, prem deháiye, maiya fuaye hoódde, "Folonare loiyum," bafe morot fua ibár loi zid gorí, zer fuar loi zid gorí hoódde, "Tui folanar loi biya goródde óile tore haçi felaiyum, añí hoódde ibá tottú zamai lowa foribo." Endilla kessú nadan maa baf asé né naki nai ze? Córiyote hoódde, ó duniyar musolmanor maiya fua, morot fua, maiya fuar mon zeikka, morot fuar mon zeikka, tara dunuzonor ekka taratari milai do. Tara dunuzone yar age zenar guná goijje deri, kintu tara neka goronor fore zodi Allar dorbaror mazé sokor faní fela, Allaye zenar guná maf gorí fare, alhamdulillah. Kintu tui bafe naformani goríyore, gaddari goríyore, morot fua zibare fosóndo lage, itar loiyore, tuáñr loiyore, agor zomanar mazé mamela accíl, zaga zominor mamela accíl, tiya foisar lenden accíl, simar lenden accíl, tui yiánore target banaiyore, tuáñr zer fua itar góror mazé zaga no dodde, tui ek mac fore dekiba, tui zare zamai diyo, bola duri zamai diyo, biyar din zette neka goríbolla buliyore somosto manúicor beggúne zagat zoma óiye, maiya fua uwá busta loiyore, gaththi loiyore, agor zamai loiyore dagiye, nauzubillah. Endilla asé né naki nai ze? Házaro zagar mazé mesal asé, maiya fua de morot fuar rozamondi no sonor harone, maattúno matá tar di hañda fore soto, endilla bafottúno matá tar di hañda fore. E hotálla Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiya fua, morot fua, maiya fua de morot fuar hók ki hoit faro né? Arekkán hók ki hoit faro né? 13 nombor hók ki hoit faro né? Maiya fua de morot fuar rozamondi saiyore, maiya fuattún fusár goribo, tore folanar loi biya dibolla sar, tui razi né? Morot fuattún fusár gori sar, folanare zer fua tolla bou banaibolla sar, tui razi né? Tara dunuzonor dormiyanor rozamondi saiyore, maa de bafottún biya gorai diya foribo ya. Etodin foijjonto lagai diye, maiya fua de morot fua endilla, enjoy sori goribar somot hoilla loire, thola loire, binna giye de azinna, se binna fodorottar maze, Cox's Bazar zaire, somundor soror maze berai aigiyoi, azinna aire hoódde maze, duijja bát háite no aiyé de kiyólla hoit faro né? Aijja añárar uggwá ofisar accíl, ofisar ibá añárare language cíkaiyé, ofisar ibá añárare dhaktori cíkaiyé, hotólla añárattún duijja góror maze bát háite aibólla thaim no mile. Endilla hoiyére eri diya mari diya soille de, mattú hono hóbor no accíl, bafottún hono hóbor no accíl. Aijja tará duno Dunú zone zeéñtte geherai taallukat ói giyói, tará dunú zonor mazkane zeéñtte muhábbot zomi giyói, etodin fore aiyóre zodi bafe maiyafuare thani aró mikká loi zadde óile, maiyafuaye oinno zagar mazé goliyóre fáñci háiyore mori zaibo. Etolla 11, 13 nombor mazé formadde, maiyafuar de morotfuar dormiyanor mazé rozamondi asé né yián saiyóre biya don, yiáno ma bafor hók. 14 nombor mazé formar mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuar de morotfuaye zodi endilla mattún zodi bafottún zodi sompot fadde óile, sompottin thík moto adai gora foribo. Bafottún zodi sompotti táke de óile, mattún zodi sompotti táke de óile, ma baf mara zonor fore otoba ma mara zonor fore otoba baf mara zonor fore sompotti bák gore de óile, miras bák goribar somot mazé morotfuare dui bák, maiyafuare ek bák diya foribo. Házar házar manúic ól endilla gótona ól asé. Maiyafua zeéñtte folanar mazé biya diye, folanar góror bou boni giyói, íba aró boin no.